Musa Bey horlama protezi kullanan hastam bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatında nerede değişti? Gece çok horluyordum. Hatta eşim de artık yanımda yatmak istemiyordu o horultudan dolayı. Ve gece nefesim durduğunu da söylüyordu. Böyle birkaç saniye hani nefesin duruyor, acaba ölüyor musun diye bir korku da yaşadığını söylüyordu. Sabah uyandığımda yastık falan çok terlemiş oluyordu. Kulak burun boğaza falan gittim ama sonra bunu denemeye karar verdim ve Turul Hoca'yla bu dış aparatını yaptık, diş aparatını. Ve bu gerçekten beni bayağı rahatlattı, yani uzun bir süre horlamam falan kesildi. Evet. Şimdi ben de yastık bölgesine yani boyun bölgesinde terleme ile alakalı birkaç bilgi vereyim. Aslında boyun bölgesindeki terleme vücudun uyku sırasında efor yani zorlandığını gösteriyor. Nasıl biz diyelim bir koşu yapıyoruz ya da zor bir iş yapıyoruz, terlemeye başlıyoruz. İşte bu da uykuda kişinin rahat nefes alamadığı için çok fazla efor sarf ettiğini gösteriyor boyun bölgesindeki terleme. Zaten buna bağlı olarak da kişi yatsa bile sabahları da yorgun uyanıyor. Bu efordan dolayı, bu zorlanmadan dolayı oluyor. Teşekkür ederiz. Artık bir sonraki yorumlarda görüşmek üzere. Sağ olun.